Hola, buenas tardes, querido docente y compañeros. Nosotros somos el grupo número 6. Estamos conformados por Rezabala Madeley, López María Victoria, López María Caterine, Amén Carrillo. Vamos a poner acerca del reino animal. Siguiente. Bueno, el reino animal o animalia, que es básicamente, junto al reino vegetal, el fungi, el protista y el monera, son uno de los posibles en que la biología clasifica a las formas de vida conocidas. Es uno de los más grandes reinos tradicionales, a pesar de que la clasificación ha variado notoriamente a lo largo de más de 200 años en su intento de clasificación. Siguiente. El reino animal o reino animal, como se lo conoce, es uno de los 5 famosos reinos taxonómicos de la evolución biológica en las que se agrupan las diferentes formas de vida que existen y han existido en la Tierra. Existen 5 reinos que son los siguientes: el reino Plantae, el reino Animalia, el reino Fungi, el reino Protista y el reino Monera. Estos son los que constituyen el reino animal. Lo que respecta al origen del reino animal, las criaturas contenidas en este reino son las que llamamos animales y se caracterizan por tener una enorme diversidad ecológica, morfológica y conductual, ya que estos se hallan presentes a lo largo y ancho de todo nuestro planeta. Al mismo tiempo, estas se distinguen de otros reinos eucariotas por carecer de clorofila, es decir, que no hacen fotosíntesis y tienen pared celular, que estas están realmente presentes en las células de las plantas y los hongos, así como su reproducción en los animales es casi enteramente sexual y su capacidad de movimiento es autónomo y voluntario. El reino animal pertenece alrededor de 2 millones de especies distintas en todo el mundo. Estas están agrupadas en varios taxones o filos y entre las dos grandes categorías son los vertebrados e invertebrados. Sí. Está la diversidad morfológica, desde la simetría radial de los equinodermos hasta la complejidad cerebral que tiene un mamífero, se observa una gran variedad de formas y de estructuras. A esto llamamos diversidad morfológica. Lo que respecta a la locomoción, los animales han desarrollado diversas formas de desplazamiento. Lo notamos desde la natación que la aplican los peces hasta el vuelo que realizan las aves. Lo que es el crecimiento y desarrollo, pues las distintas especies van a presentar ciclos vitales únicos desde la metamorfosis que se dan los insectos hasta el desarrollo continuo que tienen los mamíferos. Importancia del reino animal. Tenemos el equilibrio ecológico. Los animales participan en cadenas tróficas y procesos de polinización, manteniendo la estabilidad de los ecosistemas. Tenemos la fuente de alimentación. Los seres humanos y otras especies dependen de los animales como fuente primaria de alimentos en sus dietas. La inspiración científica es el estudio de los animales que ha conducido a importantes avances en la medicina, en la tecnología y en la biología molecular. Siguiente. Tenemos la clasificación del reino animal. Aquí tenemos los animales vertebrados e invertebrados. Los animales vertebrados, este grupo incluye peces, anfibios, reptiles, aves, mamíferos, con una columna vertebral que protege la médula espinal. Mientras que los animales invertebrados, este grupo se encuentra una inmensa variedad de animales, desde insectos, crustáceos, hasta moluscos y gusanos, que carecen de columna vertebral. También tenemos los animales según su hábitat, que estos son terrestres, acuáticos y aéreos. Los terrestres se desplazan en los bosques, llanuras, desiertos y montañas. Albergan una diversidad de mamíferos, aves, reptiles e insectos. Los acuáticos los encontramos en los ríos y lagos. Son el hogar de innumerables peces, crustáceos, cetáceos y otras formas de vida acuáticas. Los aéreos, estos se desplazan en el cielo, como son las aves, murciélagos e insectos voladores que se despliegan sorprendentes adaptaciones para volar. También tenemos los animales según su alimentación, que estos son carnívoros, se alimentan principalmente de otros animales, desempeñando un papel crucial en el control de las poblaciones de presas. Los herbívoros, que son consumidores especializados en una dieta vegetariana, alimentándose de plantas, hojas y frutos para obtener nutrientes.
Y los omnívoros son animales que consumen tanto materia vegetal como animal, lo que les permite adaptarse a una amplia variedad de entornos. Las funciones vitales del reino animal. Tenemos la nutrición, que es el que obtiene la materia necesaria para tener energía, para vivir. Para recibir información de su entorno y responder a ella para sobrevivir. Y la reproducción, que es la capacidad de generar descendencia y transmitir características genéticas. En esta última tenemos la reproducción ovípara. Son algunos animales que ponen huevos que se desarrollan fuera del cuerpo materno, como los reptiles y las aves. También tenemos la reproducción vivípara. Algunos mamíferos dan a luz a crías vivas, como los perros, gatos y seres humanos. Y la reproducción asexual, que son algunos organismos que se reproducen sin un compañero, generando descendencia genética idéntica. Bien, muchas gracias.